Si mi mester bisa bèrdat, un reunion di dekolonisashon, un reunion ku nos a wara ku pasenshi kasi un aña. Anto nos tin e pasenshi pasobra no ta algu ku un tópiko ku ta promé bia ta wòrdu atendé den sala di parlamento di pais Kòrsou. Anto ta tópikonan ku bo mester tin e atenshon p'e, pero tambe e pasenshi. Dikon nos enfatisá riba e pasenshi? Pasobra no ta kuestion di manera semper nos a kustumá gruponan di interes, guera kontra nos mes, guera interno na pais, guera ku Hulanda. Wak, e ta un tópiko kaminda ku netamente nos ke diskutí riba dje pa konsientisá primeramente koleganan parlamentario, anto na di dos lugá pueblo di Kòrsou. Bo no por kita e folklor rondó di dje ku tiende ta haña e rabia riba kosnan di pasado ku a pasa, anto ku tiende ku ta biba akinan kual ta un pais demokratiko ku ta bisa bo nan ke forma parti di Hulanda. Esei esei nos ta di akuerdo kuné pasobra ta kada ken ku nan pensamentu. Pero e tópiko dekolonisashon ta algu profundo kaminda ku den pasashinan di leinan i tratadonan internashonal tin kosnan ku ta kriskros, nan ta krusa otro. Anto ta esei nan nos ke buta riba un liña. Pues e no tin aber ku ni independensha, ni forma parti di Hulanda, ni outónomo di Reino. Tin aber ku nos derechinan. Anto bo derechinan ta algu naturalmente mi no a mira na mundu te ainda ku nan a yega duna yu e derechi. Pero mas bien mi ta mira ku semper hende tin ku lanta sikiera puntra òf a skibi su nòmber òf eksigí pa su derechinan. Ta p'esei te awor e reunion ta kandando hopi bon. Sigur mi tene disertashon di otro koleganan tambe. Anto ta esei ta e direkshon ku Trabou pa Kòrsou ke pa nos na un nivel haltu kuminsá atendé no e tópiko di dekolonisashon so, pero tur tópiko. Pasobra al final mi ta konvensí ku nos komo yu Kòrsou Nos tin ku pasa over di e frontera di bringa ku otro, bringa nos mes, pero ban pa esun kaminda ku nos kuminsá pusha e pais bailanti pa nos i nos yunan. Tin e parti kaminda ku netamente hopi bia huristanan di parti di gobièrnu no, mi ta komprondé pa nan komo hende nan a kustumá traha den un liña, gobièrnu ta bai bin pero nan ta den un liña nan ta traha ku e leinan ku tin. Pero ora bo bin manera awe nos ta bin ku diferente partinan di artíkulonan di lei, pasobra di diferente leinan lokal, internashonal, preámbulo di nos areglo di estado, tambe si nos mira esun di e grondrecht di Hulanda, si nos wak loke Nashon Uní ta bisa mes tur esakinan. Mi a ripará ku nan ta bira poko defensif. Anto nan ta kuminsá bisa bo ta esaki, ta esaki, ta esaki. Anto ta bisa awe, si bo skucha nos disertashon a bai hopi over di lei i interpretashonnan ku tin den lei, to tambe parti di idioma, hulandes, ingles i spañó. Dikon? Pasobra un ehèmpel klave ku mi a duna nan ta ku tende na tantu e minister presidente promé, señor Reginald i señor Pisas, mi a hala nan atenshon ku tende den konseho di minister ora bo sa tuma un desishon. E desishon, besluit of lijst tin ku sali. E beraadslaging, e diskushon ta sekreto segun un ordenansa ku tin, bèrdat, di Konseho di Minister. Ta tur biaha ta bin ku e historia ku e konsehero huristanan ta manda bisa ku no tin mag. Ata awor señor Pisas ta kuminsá hasié, ke mi tin rason. Ta bo bisa nan pa no bin duna mi e tipo di kontestanan asina. No no bin ku e anta asina ke nos ta pensa, pero pa nan ta mente abrí. Anto pa tambe huntu ku mi koleganan tur hende gewoon trankilo anto manda e kontesta manera mester ta.